Guys, ini tutorial buat obat ya, obat batuk ya, obat batuk yang gatal-gatal di tenggorokan yang nggak kunjung sembuh ya. Kalian cari jeruk purut yang gede, 1 biji aja kalian cukup, kalian potong-potong. Nah, lalu jahe 1 sisir ya. Nah, jangan lupa bawang merah ya, bawang merah. Ini saya lagi batuk ya kawan ya. Bawang merah 5 biji. Garam 1 sendok ya. Garam 1 sendok kecil aja 1 sendok aja ya. Nanti kalian minum, rasakan dahsyatnya obat ini ya. Jamin rontok ya. Karena getah-getahnya ini bisa merontokkan penyakit di dalam tubuh kita ya. Getahnya yang penting. Getah jeruk purut ini. Thank you.